Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 1, versikulo 8 kan 9. Anak ko, ipangag mo ti imbaga da amam ken inam ken ka, ti panursuro da, pasayaaten na ti kababaling mo. Mayarig ka iti napintas at turban, wano kwentas, amang papintas iti langam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anak ko, numapan ka iji pagadalan, masapol adi mo liplipatan ti kanayon abilin mi. Liklikam ti makiapa kadagiti padam nga ubing. Uwan tatang, sa anak ang makiap-apa. Gagayim kumot ida amin tatang. Nasaya at no kasta anak ko. Ngamni, ano sampay da ito'y balon mo Tawan pa'y matkwarta tayo. Uwan nanang, uray saan nga ado ti balon ko a kwarta, mapanak latag eskwela. Kasta tinasaya at anak ko. Saan ang masapula dakkel agatad ti balonam? At dalakit di balon mo nga inapoy kan sida. Mabalinin. Mami, jak kayatin sa gana ti baba una na balon ko. Jay kumakayat ko ating kabil na balon ko. Apay adi mo kayat, anak ko. Jak ngarod kayat, mami. Nauma akon iti prito asida. Kastamanan ti balon ko di kalman. Imbagam ko maitay tapno nagluto iti sa bali. Ngayon ang yulangan ti kwartak, mami. Tagumatangak ton iti kanak ijay. Jak narod kaya ti impabalon da. Day talaang ti ginatang mo akanam itaarises tayo? Uwan Shirley, adamot balon ko akanak into no aldaw. Sa anak mo't amabisinan. No siya, jak kaya ti kasta kabasit. Agsangit no didak ikan iti ado ang kwarta. Ha? Kasanungay na awan kwartada. Problema dan Basta jak kaya tabasit ti kwarta. No siya, basta dalakit di balon ko nga inapoy kan masida. Dayjay ti importante niya. No awan kwartada, saan ko idaapilitan? Saan mo kadiapan panuynuyan di anak tatamaruam? Apay kumadyak itod ti amin akayat na. Kakaiso ng anak ta. Saan adakes nga itod amin akayat na? Ngam no aglablabes, saan mo tan amabalin? Basta. Ipay ko amin adungo iti anak ta. Itataubing pay, suruan ta kuma itinasaya at surusuro lakay. Tapay. Isursurok ay ati anak ta iti dakas. Saan mo takas na ti kayat ko asawan? Ngam saan mo kumamot akanunungan amin nga ibagana? Adulamin. Agnakam tumat lang intong dumakal. Ay, unay kan. Adda ka no umay amang isuro kadagiti ubing a farm technician. Isuro da kayo, tapno amuyo ti aramidan nyo. Imbag dayjay, tapno makasursuro kayo. Kaya't kumot ti makiatendar tatang. Tawan mutla ang klase mi ita Sabado. Nasaya at data, tapno makasursuro kayo, anak ko. Saan la amay papan iti panagmula ti isuro da? Iwan-wan da pa'y dagiti agtutubo ita ang panawan. Uray dagiti taduma akaadalak nanang. Kaya't damot ti umay. Nasaya at anak ko. Gaputa ado ti masursuro yo dita. Mapan ka kumamot iji barangay hall anak ko. Taado ti masursuro yo iji apagsayaatan dagiti agtutubo. Masadutak, mami. Mataktakak lang, dita. Saan ka kadi nga agsadsadot? Sayang ti masursurom ijay, anak ko. Jak ngarod kayat, mami. Agay aya maklangan ti tablet ko. Mabiit lang siguro dayjay anak. Mabalin mo ti agay ayam inton malpas. Apay aya pilitam day ta ubing no di namat kayat. Ay, agday ta ka manen ako nak. Panuynuyam manen day ta anak mo. No ibaga na amasadot, baybay amon. Ket, anya nga rod ngay.
Si kamam matidi na kayat, sada kapilitan. Oh, kumusta tinapanan nyo, anak ko? Nasaya at mat, nanang. Ado tinasursuro mi. Ti pagrebangan ti maysa nga agtutubo. Ti pagrebangan ti maysa nga anak. Ken ti pagrebangan ti pada a tao. Kanang nangruna ti pagrebangan kini Apo Diyos. Nagsayaatan? No amin ko mga agtutubo kat maaramid da amin dagita. Awan ti pagparikutan dagiti naganak da. Uwan, nanang. Adda may nga speaker anang ibaga. Nga ado kano ti agtutubo as saan adumdumngag kadagiti naganak da. Kat isuda ti agbalin a parikot ti gimong. Agpaiso dayta anak ko. Nang runa no panpanoy-nuyam ti ubing. Dumakkel asaan anasaya at ti sursuro na. Di ka mo't imay, idi ada imay a technician. Kanda dumapay nga speaker, idi kalman. Adula, amin dayta. Disturbo na kita at tao iti panagbiag. Saan mat? Taado mo't ti maagsaw a napintas nga adal kadagiti imbagbagada. Anya kumangay da kita napintas nga adal. Nagado, umay kanto, tapno mariknam ti ibagbagak. Awan panawon ko kadagita. Anya amarik na. Adamat panunot ko. Uray awan dagijay amang ibaga. Ammo kun. Dumalaeng mat jay adamang iwanwan kada tayo. Ado ti amuda, asaan tayo pa'y nga ammo. Si kaano mapan ka? Hangam no siyak. Masadutak. Amom anak, nakasaritak di may nga imay nga speaker di ta barangay hall. Imbaga na nga ado kano tinapnapan da barangay, kat ado ti dimurasan dagiti agtutubo itchay. Apay no napankamot ko ma? Mami, apay ayang ipapilit yo. Sa anak nga rod nga interesado. Pagsaya atam ti ibagbagak anak ko, saan mo ka di akayat adumakkel ka anak nuan iti nasaya at asursuro? Panang parigat lang, dayta nga ibagbagayo. Ha? No kayat yo, da kayon timapan, mami. Na, kasta ka di tinasaya at apanagsungbat iti inam? Pagsaya atam ti ibagbagak anak ko, ibagamket din asyak timapan. Na isang rat dayjay para kada kayong agtutubo. Tapno maidalan kayo iti husto apanagug-ugali. Ay na, saan samot amap-mapan di anak mo ijay papapanandag iti agtutubo no kas di nga awan klase da. Ay, day tangarod ti parikot ko, tay bagak amapan ngam di namat kayat. Naibaga di anak ko, amayat kanu. Taado ti isursuro da. Kas kuma iti nasaya at asursuro. Kan, pagrebangan ti agtutubo iti kagimungan. Kan, iti nakaparsuan. Ay na, uray kasano ti ayat ko, jak mapilit. Sa bagay, nupilpilitem ti may sa atao, narigrigat. Mabalin ko kumamot nga aywan, no saan akon konsintir nila kay ko. Anya? Wen kabsat, no imbaga di anak mi adi na kayat, panuynuyan matan ti amana. Isumot lagayam nga dasuksukir na. Ay, nasa umon kabsat. Kasta ti mapaspasamak iji balay mi. Ay, kablaawan ka anak ko. May saka kadagiti pinadayawan da kas outstanding aman nursuro di tapagadalan niyaw. Agyaman ak nanang iti panang kablaaw yo. Ngam isagot ko day ta kablaaw kada kayo. Tano saan ada kayo ti may saan ang isursuro kanyak? Saan kumakastoy ti nagbanagak? Ngamgapumat laeng dayta iti kinatulnog mo nga ubing. Isuan nagunod mo ti kasta apam madayaw. Agyaman tayo mo't iti apo. Gaputa di na tayo binaybayan. Kas pagyaman tayo kadagiti ado aparabor na. Intayo manen makimisa. Oo, nanang. Dayta ti pagrebangan tayo kini Apo Dios. Amasapol as saan tayo aliplipatan.
Shirley, tulungan nakman. Tamangan no agdiretso da iti wheelchair ko di taruar. Agpainit ako ma. Apay ngamin arumwar kayo. Kat di yung arod ka ba ilan? Agpainit ak ngarod. Narigat ngarod nga irwar ti wheelchair yo. Iso adi kay rumwaran. Una yan anak ko. Idinapigsak pa'y. Impay ko amin na kayat mo. Itata ka sa pulak ti tulong mo. Di nak matulungan. Apay nga may na nagsakit kayo iti kasta. Ita, saan kayo na makatakdar? Hala, abay amon no di mo kayat. Saan ako narumwar, anak? Saan mo ka di ama amiris lakay? Gapu iti kanayon mo apan ang kunkunsin ti idi iti anak ta. Di makkelan nga awan pa nagdayaw na kadata. Jak impagarop. Agapu iti panang pampanuy-nuy ko kenkwana. Saan na nakasursuro iti nasaya at agalad. Dayta nga rod ti makagapo, no apay ajak kayat apanuy-nuyam ti anak ta. Sikan tumot ngamin. Amin akayat na. Itad mo, uray saan nga umno. No mabalin la ko mga isubli tinapalabas. Isurok ko ma iti nasaya at agalad ti anak ta. Di magkalabastos ti anak ko. Daytang arod kat. Sapay may sana. Ngam, awan apulos ti panagdayaw na kadata. Tatang, husto ray tar aramiden yun. Umay kayo kot ag meriendan. Dandanin malpas, anak ko. Agina na kayo kit din. Bayan nyo ray ta. Tamang tangdanak to iti mga ramid. Kabaalak pa'y mat, anak ko. Kulungan laang mat ti manok. Pangipupukak kadag iti manok. Taagpukaw damat. Adda siguro kadwayo ang nagtarakan. Iso ang makibingay data dadakkelan. Ay, dagitay siguro awan manok dati agal-ala. Awan siguro si daanda. Ison ati pan nakabingay da. No maikulong yo ida, awanan ti masidada. Kaslakas jayon ah. Amuyo ka din, anang? Tatang? Napadayawan akmanen ita, iji pagadalan. Ay na, kasta ka di anak ko. Maragsakan kami. Tatinawon samet nga dapam madayaw ang magunod mo. Gapu iti kinasaya at ti kababalin mo. Banag ana surusurok kada kayo. Nanang, tatang. Adupay dagiti ububing ang naragsakan. Gaputa siyak manen tinapadayawan. No nasaya at ti kababalin ti may sa atao. Ado ti mangraem, kan mangdayaw kan kuana. Ngam numadi ti kababalin ti may sa atao. Lumaad ti panagkita ti tao kan kuana. Gaputa adadakkel agatad agunggunak. Mayat sa no itulong ko kadagiti awan trabaho na. Nga adarikrik na anda. Ay, nasaya at daytaan na lagi mo anak ko. Tano agparanod ka. Ni Apo Diyos timang supapak iti amin ngar aramidem. Naragsakak ita nanang. Kaputa agsasaruno ti pamadayaw kun gunguna ang mauawat ko. Isumot iparparanod ko. Supapak amin dagita. Wenno bunga tinasayaat nga aramid. Inakman gayang pasyaran ni Tata Marlon. Nabayag ajak nakit kita. Manipod na ka wheelchair. Saanen arumrumwar. Ne, nakaumay kayo mat, maestra. Kabsat. Ay nakabsat, nabayag ngamin adita kay nakitkita. Nana, alaan nyo daytoy. Imbag lang nga usaran nyo. Anya ka di daytoy, maestra.
Na duma-duma ang mausar iti kusina, nana. Ammo mi ngamin adi kay makatrabaho. Ay na, agyaman nak, balasang ko. Kasla awan mo't ni Tata Marlon, nana. Ay, adda ijay silid. Mabiit laeng taayabak, balasang ko. Nakaumay kayo, mat. Ag-home visit ak ita, tata. Ngam kinaduan nakman ni nanang. Tanabayag ka nun adida kay nakitkita. Imbag man, nakaumay kayo. Wen, kabsat, taumay da kayo mo't sa rungkaran. Awan samot ni Shirley, tata. Diyaka mo, no sa dino tinapanan na. Kanayon arumwar. Awan mo't trabaho na. Kasano kayon, tata? Day tati problema kita. Manipod dya kung makatrabaho. Marigatan kamin. Diyay laeng sang kabasita pensyon ko ti pagbibiyag mi. Nagngina pa'y tagiti agas ko. Kasta kali, tata? Naimbagbaykan ka basang. Tanakalpas ka iti kinamaestra. Ni Shirley, nagbalbalog iti agad-adal. Isuasan ang nakalpas. Pinampanoy-nuyak tumat iti. Ita, di na kundang-danggan. Ay nakapsat, kastan sa dagiti ubing. No saan da nga ipangpangag dagiti dadakkel da. Awan na saya at apagbanakan da. Ngamday ta anak yo. Impangag na amin na pamagbagayo. Isuan na saya at tinagbanagan na. Ipangag mo ti pamagbaga dagiti naganak mo, tas si kanto matlaan ti mairanod. Tinadyusan a pamagbaga, pasayaaten na ti kababalin, amang itundakan ka itinasayaat a pagbanagam. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan. Anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kata kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.